إذا غنستأنفو الأجوبة ديالنا على الأسئلة ديال الدوسيي دو ترافو دو فان ديكزارسيس، وكنا توقفنا على ما أعتقد في السؤال 6. دونك السؤال 6: Passer au journal les écritures de régularisation relatives à la provision pour charge. À la provision pour charge. Donc غادي نرجعو ونقراو المعطيات اللي متعلقين بهاد لا provision. Donc هنا عندنا la provision pour charge. Premièrement, elle est liée à l'exploitation. On nous dit l'entreprise compte effectuer de grosses réparations de ses locaux commerciaux en 2020. يعني من المرتقب أن الانتربريز غادي تقوم بواحد الأعمال ديال الإصلاح والصيانة ديال المقرات التجارية ديالها في سنة 2020. Le coût des réparations estimé à 150 000 et à étaler sur 3 ans à compter de l'exercice 2017. وكتقدر بأن التكلفة ديال هاد الإصلاحات هادي غتكون هي 150 ألف درهم، وبالتالي أمامها ثلاثة ديال السنوات قبل ما يوصل ل 2020، بمعنى أمامها 2017 2018 و 2019. دونك قررت أنها غادي توزع هاد الكلفة هادي على ثلاثة ديال السنوات، بمعنى كل سنة غادي تكونستيتيو واحد لا بروفيزيون ديال 50 ميل 50 ميل 50 ميل 50 ميل. هكذا غادي تكون عندها يعني على فان واحد يعني لا بروفيزيون ديال 150 ميل. وبالتالي ليكريتور اللي غادي نديرو حنايا دابا مادام اننا في 31 12 2017 غتكون هي ليكريتور ديال لا كونستاتاسيون ديال لا دوتاسيون ديال ليكزارسيس 2017 اللي هي 50000. دونك النصيب ديالو 50000. دونك ما علينا الا نديبيتيو ان كونت دو لا كلاس 6 اللي هو كونت دو دوتاسيون، ونكريديتيو لو كونت ديال لا بروفيزيون يعني pour risque et charge. Donc, la provision pour charge, pardon, pour charge à répartir sur plusieurs exercices. Donc, غادي نشوفوا ننتقلوا للإجابة. Donc, هنايا عندنا la provision pour charge. Donc, كيف كتلاحظوا on a débité le compte 619 55 le dotation d'exploitation provision pour risque et charge durable لأن هنا sur plusieurs exercices au moins عندنا 3 ans. دونك 50 ميل، قلنا هاد 50 ميل هي 150 ألف مقسومة على 3، وكنكريديتيو لو كونت ديال البروفيزيون اللي هو في هاد الحالة 15 55. بيان سور 15 دائما هاد لا ريبريك بوغ يعني سو كي بوغ توت لي بروفيزيون اللي هما دورابل. provision pour charge à répartir sur plusieurs exercices. Donc عندنا donc 50 000 هذه هي la dotation de l'exercice 2017. D'accord. Donc غنتقلوا la question suivante. Pardon. La question suivante, sta B, les écritures de régularisation relatives aux charges et produits. Aux charges et produits. غنشوفوا الفقرة ديال les charges et produits شنو كتقول لنا. Donc, régularisation des charges et produits. On a des produits finis d'un montant hors taxe de 27 500 ont été livrés. Donc, on a كنتوقفوا livrés. Livré, دائما فاش كتلقاو la livraison, يعني أن le produit il a été livré ou la marchandise il a été livré, ça veut dire بأن هذاك le produit on peut le rattacher à l'exercice اللي حنا فيه. يعني راه ديال هاد l'exercice اللي حنا فيه. مادام ان لا ليفريزون لان هذا الحدث هو اللي كيراتاشي لنا لي شارج ولا لي برودوي l'exercice. C'est la livraison et non pas la facturation. Ont été livrés à un client au cours du mois de décembre 2017, TVA auto de 20%. La facture correspondante ne sera établie qu'en janvier 2018. Donc, كما قلنا هنا même ce qu'on appelle des produits à recevoir. Des produits à recevoir. Les produits à recevoir, ce sont des produits qui concernent l'exercice اللي حنا فيه ولكن qui ne seront comptabilisés que durant l'exercice suivant faute de pièces justificatives. اللي هنا هي la facture مازال ما دارتش. D'accord. Donc هنا ما علينا الا نسجلوا le produit ديالنا بمعنى غنكريديتيو ان كونت ديال لا كلاس 7. D'accord. مع لا تيفيا ولكن ماشي في لو كونت 44 55 انما في لو كونت 44 58. وفي المقابل on va débiter un compte de créance اللي كينسمي la rubrique 34. D'accord. دونك غنرجعو للاجابه ديالنا وغادي نشوفو لي كونت اللي غادي نستعملو. دونك
عندنا هنايا au charge et au produit la régularisation ديالهم. Donc هنا on a ها هي l'écriture ككل. Donc عندنا il s'agit d'un produit à recevoir. Donc on a débité le compte 34 27 clients facture à établir. D'accord, on les a crédités بالmontant TTC bien sûr. مادام هما عطينا on a crédité le compte 712 vente de produits finis بالmontant hors taxe 27500 و on a crédité le compte 44 état autre compte créditeur. هنا on n'a pas utilisé le compte 4455 لأن ما عندناش la facture و fiscalement يعني il faut prouver هاد la TVA يعني خصها تكون يعني enregistrée ولا accompagnée par une facture. دونك هنا عوض ما نخدمو الكونت 44 55 كنخدمو الكونت 44 58 بلي مونطون سويفون. دونك هنا 27500 معطيه لنا اور تاكس كنحسبو عليها 20% تعطينا 5500 الا جمعناهم غيعطيونا 33000. داكوغ اون باس دونك فوالا هادي هي كنظن لا ديرنيير كيسيون. لا باردون مازال عندنا واحد الشق اخر في الريغولاريزاسيون اللي هو متعلق بلو 28 9 2017. L'entreprise a payé par chèque bancaire une prime d'assurance de 9600. Cette assurance couvre la période allant du 1-10 2017 au 30-9 2018. D'accord. دونك هنايا الا قرينا وتمعنا في المعطيات اللي عندنا غادي نكتشفوا بان هاد لا بريم داسيورونس بيان سور il couvre واحد la période qui concerne deux exercices. عندنا la période couverte من le 1-10 2017 حتى le 39 2018. دونك عندنا الا جينا اناليزيو هاد لا بيريود غادي نلقاو واحد 3 موا ريلاتيف ليكزercice 2017 اللي حنا فيه و 9 موا متعلقين بالاكزercice 2018 اللي مازال يلا غيجي. دونك هنا الا تمعنا مزيان في هاد المساله غادي نكتشفوا بان il s'agit d'une charge constatée d'avance. ولكن هاد لا charge constatée d'avance il concerne uniquement donc les 9 mois ديال 2018. بمعنى غادي ناخدو المونطون 9600 وغادي نضربوه في 9 sur 12 ونحسبوا la partie اللي هي constatée d'avance. D'accord, en utilisant bien sûr le compte اللي هو 34 91 اللي هو charge constatée d'avance. Donc هنا كما كتلاحظوا on a débité le compte 34 91 charge constatée d'avance et on a crédité prime d'assurance 7200. هاد 7200 هي 9600 مضروبه في 9 على 12. دونك ردوا البال في داك لو نومبر اللي كديروه في البسط اللي هو هنا في هاد الحاله ماشي 3 لان 3 ديال 2017 3 موا راه ريلاتيف 2017 اللي خصنا نحيدو اللي خصنا نقصوا نديروا لا ديدكسيون ديال لي شارج ديال 2018.